Ka Balang Seventh Day Adventist ha chityllup ka pyrthai da pynemburom ko ya ka Global Youth Day ynne ka sngi hajrong ka phang Be the Sermon, iwa mut u yalap ya ka ktien u Blai deiwa pynyoo i kam i yarap ya ki para bru ha ki rukom wa phær wa phær, iwa yatoh neibynta i bha ka imlang sahlang. Kamtæ neiliang ka North East Adventist Church Khliehtyrchi West Jaintia Hills leh, da pynemburom ko ya kani ka sngi deiwa lai e yarap cha ki para bru ha ki thaw wa phær wa phær. Wei i bynta wa kongsan tam yong kani ka sngi toh i e snam sngewbha yong ka cha ka Blood Bank Jowai. U Damon Shylla, uwi na kiwa sikai kani ka thaw puræ, ong u wa ya kani ka Global Youth Day ka Balang da sdang pynemburom ko nadooh u snem 2013, deiwa chimbynta lang kiwa lai puræ ka North East Adventist College, kiwa sah hostel hajrong ka yurim u man ki sakhi wow yalap da ki kamwa bha wa leh ki. Da khana u wa ha kani ka sngi najrong i e snam, em leh chibhah wa lai ya syllok cha ka thaw ri khonswet, wa cha ka De-Addiction Centre wa em ha ka chnong Khliehtyrchi, najrong wa e yarap haroh ki kattu katni i emkam yong ki. Heijooh i por da lai yachem wa e yarap ki ya kiwa dooh wa duk deiwa sdang na kani hi ka chnong, najrong wa pynman haroh ki i pynkhooid ya ki luti syngkeiñ ynnin ka sngi. Ka Dr. P Shylla, in charge Jowai Blood Bank, pynsngew ko i sngewnguh ya ka North East Adventist wa da chim ko ya kani ka bynta wa khroo tam wow yarap ya ki para bru, kawa da jooh leh ya ini i yarap nei por chei por, khamtam hawa ka Blood Bank em ko ya i kyrduh snam. Kamtæ yooluti ko wa ini i leh ka North East Adventist u man ko ka nongmuna ya kiwi tawon ki paidbah wa wan ki chakhmat. Ha kani ka sngi na pyrdi ki 48 ngut ki khynroo khyllood wa kiwa sikai wa da wan chakhmat wow e snam, da chah jied 25 ngut, heiwa 20 ngut toh ki chynrang wa san ngut ki kynthai. Ta sñiaw kmen o kani ka sngi wa man ka sngi khooid ki yong i mo kam ki Seventh Day Adventist. Tæ kani ka program kawa khut ki ka Global Youth Day, kan da yoo i phi tæ hadien, em kani ka Global Youth Day, North East Adventist University English Church. Kani toh kawi na ka program kawa ka balang ki yong i, ka Seventh Day Adventist da sdang ko nadooh u snem 2013. Tæ ong bai nadooh uni u snem da waroh ka liang sla ka pyrthai, ong bai, waroh ka pyrthai da bood ko ya kani ka program, da em ya kani ka program man ka por. Tæ kani ka skur leh man ko kawi ka skur, katni da man ko university, ha kawa i da ye u bood ya kani ka program kawa da yah luti neitæ na ong bai ka main balang ka yong i na General Conference USA. Tæ ha kani ka program, ka main theme yong kani ka program toh kawa i u man i kitæ ki sakhi, u man i kam ka jingyalap da ki kam ki yong i. Ymtoh u yalap i, tæ hynrei ki kam ki yong i wan di wi. Tæ hynrei ka jingyalap lyngba ka kam kawa i leh i man ko ka bha tam. Tæ ha kani ka program i chibun ki activities kawa i leh i, kawi toh kawa i u lai i cha kini ki thaw kam ki de-addiction center, kiwa booh i kini ki bru kiwa da chah ngop ha kini ki sngewbha pyrthai, khamtam ha ki drugs, ki boi kiwi kiwi ki jait ki kynja wa ki bru chim ki. Tæ sa kawi ka program kawa i leh i toh ki, kawa i lai yachem iwa kini ki orphanage, kiwa ym em bei pa, no? Ki khynnah. Tæ ha kani ki orphanage, uni u snem em ki kamwa 10 ngut ki khynnah wa sah ha kani ka orphanage home. Tæ da yoh i ya syllok, tæ yoh iwa kini ki khynnah dang khian kiwa ym em bei pa de ki emkam ki jingyarap ki bun jait. Tæ kam ki nongyalam, kam kitæ ki nong kiwa kitkam ya kani ka orphanage home, ki em ki chibun ki jingemkam kiwa yoh u pynemkam ki ha kani ka orphanage home. Tæ kamtæ da yoh i u yarap ya ki kattu katni ki bynta kiwa ki emkam ki. Tæ sa kawi leh kawa i leh i ka sngi Friday nin, ka ong bai uni u snem 2022, March 18 tarik, toh ka sngi kawa i lai pynkhooid i cha luti syngkeiñ. Kani leh kawi kawa pynyoo i ya ka nuksa kawa bha, kawa kamnu u im ya ka imlang sahlang kawa khooid. Hawa ka imlang sahlang ki surrounding yong i man kiwa khooid. Mut, katnu man ko ko yow tynnat u lai pait ke lai ke kamtu. kani ka blood donations. Ka blood donations leh kawi kawa yarap ya ki bru kiwa khamtam kiwa em hapoh hospital. Heini hapoh Meghalaya da bun ki hospital, tæ bun kini kiwa kjut bun sien ki yaleh ki thooh chiwan u yoh snam. Hynrei ym yoh snam ki. Tæ kani ka program yarap ko ya kitu kiwa khamtam kiwa emkam ya ka snam. Yow yoh ki ym boi u thooh, hynrei lyngba kani ka blood donation camp wa kini kiwa sah hospital, kiwa thiah hospital, u ye ki u yoh ya kani jingkyrkhu. Tæ kawi wan ka program kawa i leh i ne ka sngi, toh kawa i lai li yachem i kiwa dooh. Ha kani ka pyrthai tip iwa em ki bru kiwa mahajon, em ki bru kiwa dooh leh kamjooh. Tæ ha kani ka program i kwah i u poi cha kita ki thaw, ki yung ki sem, khamtam kiwa dooh, kiwa ym em lad. Lane em kitu ki yung ki sem kiwa da dooh i u pa. Tæ ym em kiwa support lane kiwa pynbiang ya ka yung ka sem. Tæ kamtæ na ka liang kani ka university kwah i u e jingyarap ya kam kini ki longyung kiwa da em ha kani ka apot. Ynne ka sngi da tip i ka kam ka Global Youth Day yong kini ki congregation yong ki Adventist Church. Da yoo iwa ynne toh da pynman ki ya ka voluntary blood donation camp wa da organize ki man u snem. Lakat nadooh wa sdang ka blood bank heini ha Jowai, da man kani ka blood donation camp hapoh heini ha compound yong ka Adventist Church man u snem. Kiwa da em ki ka mynsiem skhet ko yarap ya ki bru kiwa emkam snam. Tæ deiwa pynman ki kani ka voluntary blood donation camp. I kam ki blood bank neitai, wan i collect ya i snam neini. Ym yoh i u pynlai u pynemkam ha kitu ki bru kiwa duna, kiwa ha yung ha sem, kiwa ye u e snam ya kiwa kjut, kiwa chitom na kiwa yung ha sem yong ki. Sñiawngooh skhiat i ya kani ka balang yong ki Adventist Church kiwa da pynman ya kani ka program kam ka program ko kongsan tam. O da sñiaw i kamwa da ong tu man tu. Ko chibun ki program kiwa pynman ki, nadooh u lai ki visit ki cha ki de-addiction center, cha ki orphanage, cha kitu ki program. But da chim wan ki ya kani ka voluntary blood donation camp ko ha khlieh dooh. Nalor neitæ kini ki organization, kini ki congregation yong ka Adventist Church da jooh wan leh ki leh cha ki blood bank yong i. Da jooh yarap ki ya ka blood bank yong i neipor chaipor. Hawa em kamtu kiwa i ki bnai ne ki sngi kiwa duna ka stock ki blood unit hapoh blood bank, ki man ki kiwa ready anytime wow wan yarap i. Tæ pynpaw skhiat i jingsñiawngooh, bad ha ka jooh ka por leh booh ka appeal cha ki paidbah leh ko u bood phi kani ka nuksa, ka nuksa ko bha ko yarap ya ki bru. Deiwa e sñiawbha phi ya snam yong phi. Khublei chibun.